mmene lero kuti timalize ndinu pamenepo mudzikasunga funso lakuti ililili ndisungira nduna azoona pa ntchito ifafunsa kuti ine ndi funso kwa nduna aza tourism kodi mukuchitapo chiyani kwa anthu omwe amagwira ntchito malo osiyanasiyana koma salale yawo sali abwino ndiwo masalaleyo ndamuona alipo mpano ndi mwina ayankha nawo funso limene lolo komanso akuti kodi nyanja ija inapita limene ndili yankha ine nyanja ya Malawi sidapite kulikonse nyanja ya Malawi ili ku Malawi ndipo ndi ya dziko la Malawi zimenezo amalawi azidziwe linali kodi likoma akuti mukugulitsa agagulitse likoma ndani. Thank you very much Minister kutokoza anduna malizani ndi mafunso ana awiri aja nkhani yango ngole fertilizer wanifi ikupatsani chembekezo chotani komanso what our projections. Choyamba ndimafuna kuti amalawi onse amvetsetse kunena kuti tsogolo la ulimi kuno ku Malawi muchizungu timati ndi commercial farming, ndipo ndimafuna kuti zimenezi zipange sink ili kwa wina aliyense. Masomphenya athu tikufuna kuti tichoke kuma subsidy kuti munthu azingokhala chaka cha thunthu January mpaka na December kumati ngodikira matumba awiri afereleza zimenezi zizithe chifukwa sitingapite patsogolo ndi matumba awiri afereleza. Ndi chifukwa chake Chakwera akuyika ndalama zambiri ku NIF panopa ukambaza 150 billion kwacha imene tikufuna kuti mulimi azikatenga fereleza amene akufunira malingana munda wake akachoka kumeneko apite ku Agicom kuti 600 billion ndicho lenga chakuti akhoza kukhala ndi ulimi waukulu pogwiritsa ntchito makina matrakita komanso maplant ndi maharvester. Tikachoka kumeneko tikufuna kuti anthu akhale ndi mega farm kumenekonso kuti zinthu zambiri ndiye munthu kuti upange qualify kuti ukhale ndi chithandizo ku mega farm chifukwa ndi funso limene anadzafunsa munthu mmodzi pafunika ukhale ndi ma hectare 20 kupita mtsogolo ngati ndi ulimi wa mbewu ndiwo ukapange register ku mega farm support unit amakuthandiza kuti ukapange register ngati unapange register business ukabwera kwa nduna azoona zapantchito. Anduna ndili mafunso ambiri koma choyambira pafati dziwe role yanu ndi chidwi chanu ngati nduna wazalepa makamaka pa munthu ogwira ntchito ku Malawi. Inuyo ntchito yanu ndi yotani kwa Malawi amene amagwira ntchito amene ndikupati kuyankhulira Malawi wochuluka kwambiri amene amagwira ntchito. Choyambirira kuti ndo wanu ntchito yanu ndi yotani pa munthu ogwira ntchito ku Malawi ndisana kupatseni mafunso ochuluka amene abwera ochokera kwa Malawi. Thank you so much. Listen, Ayambe, let me say something. 2 or 3 things. Chimene ndadziwa ndakhala nduna ya labor simadziwa mambuyo mgudu kodi zimatele kodi. A nation's strength is built on the dignity of its laborers. When we uplift the livelihoods of the laborers, the most vulnerable people, we uplift the economy and we secure a better future for the country. That's number one, and that must be noted. And again, as a country, I think we have not been angry enough. That is why we're trying to progress economic development, issues of corruption, human rights, and even workers' rights. It's time we get angry enough if we're to move forward as a country. Kuyanka funsolanu Honorable Kunkuyu, more in short, unduna waza ntchito umengania maufuru a anthu ogwira ntchito komanso anthu olemba ntchito. I repeat, the ministry has the mandate to protect the workers as well as the employers. So ngati unduna waza ntchito timagwira ntchito ndi Malawi Congress of Trade Union komanso other unions, CSTU, Kuliso Plantations and Agriculture Workers Union, kumbali ya anthu ogwira ntchito. Komanso tili ndi ECAM imene ndi bungwe la anthu olemba ntchito. Ndi atatufe ECAM, MCTU ndi ifeyo timapanga what is called tripartite council. Kulino unduna umene uyang'anire olemba ntchito komanso uyang'anire anthu olembedwa ntchito. Mwina mmene mwabwerera mu office mwaona mu chithunzithunzi cha mtundu wanji pofuna kuonetsetsa kuti ufulu umenewo wa olemba ndi olembedwa ntchito utetezedwe chifukwa cha tikhupi kuti mukugwiritsa ntchito malamulo amene alipo kale sanabwere ndi yourself. So malamulo amene ali mukale
mwapezamo chithunzithunzi cha mtundu wanji pakagwiritsidwe ntchito ka malamulo okhazikika kale kuteteza ogwira ntchito ndi amene ali olemba anu ntchito chifukwa takuona ndi mukuyendayenda ndi mmene mukuyendera kukhala ngati kuti zopanga zinthu zachilendo kukhala ngati kuti amene mukawafunsa aja sanali ku Malawi kuno mwapeza chithunzi cha mtundu wanji kuti mukubwera nkupeza kuti apa ogwira ntchito sakulipidwa ndalama apo ogwira ntchito akutsekeredwa mu buchara apo ogwira ntchito alibe toilet pamalo pogwira ntchito zimene zozo mwakazipeza zili chithunzi cha mtundu wanji potengera kuti malamulo analipo kale. Nanena kuti we have not been angry enough. Zomwe tikupanga pakali pano siza chilendo koma kuti mwina ife mavuto ena sizimachitika pafupi koma no tena kuti onesha Malawi kuti kodi unduna za ntchito mandate yake ndi yotani leka ndipanga zimene tikupanga panopa koma no pogwira ntchito yathu itapeza zambiri zedi choyamba malamulo athu ma laws and regulations muli ma gaps. For instance, internationally pakhala pa famu kaya ndi ku office chimbuzi chimozi can cater for 25 people koma mpeza kuti apita kumalo kwina anthu 200 asekera mu warehouse chimbuzi chimozi azimayi ndi azibambo wasekera ku ntchito kumene unena kuti half 7 akalowa kutuka ndi half 5 naona kucholo kuti azimayi wena samanena so za chimbuzi chimodzi anduna ndi Kunkuyu ndine mkulu wa mpingo msandichimwisa ndine mkulu wa mpingo. But the thing is the number one, our laws and regulations, somewhere there are gaps which we are addressing already. Director of Legal Affairs Chakwera is working hand in hand with Commissioner Guti tipange ma revisions of our labor laws in many ways and regulations could not pange enforcement is easy komanso anthu kwira ntchito malebala says your rights out. That is why as a Minister of Labor this year, I repeat, as Minister of Labor this year, 1st May will not just be a May Labor Day celebration, but will be the launch of Workers' Rights Awareness Campaign. The whole month, we should have a campaign where workers must know their rights. So we work together with MCTU and ECAM and all other unions. Good my jingles, my community radio station and the like. Let's and zero for nambi twenda sakuziwa furwa kuti minimum wage ndijani maola kwenjo ndi angati overtime manda bwanji pati zambiri ndi tumete pano magapo amene alipo mu malamulo kuliso magapo kuma union amene amasamalira za ufulu ogwira ntchito kumeneko ndiye kuti magapo ambiri zedi koma tikwamvetsa. Okay. Tafuro kwamvetsa wake kuti okay. You see, munapita kwina ndi wina amene nazo kuti union ndi awawa koma amene wamatikalipira. Exactly. Okay, number one, in other countries like Botswana, you look at Lesotho, my unions like MCTU, I'm a kind of government subvention for the operations. We don't have. So it's an issue of capacity, my unions in one way or the other, number one. So malamulo matu mulibe provision ya subvention for the unions for them to be functional. Ndio utaende paniketa awareness kwa antu nzovuta kwambiri. So we need to start looking at those issues as a country. How do we move forward if we are to preserve the dignity of our workers? Commercial, because of the same, my unions, president like Kawala's the president wa Plantation and Agriculture Workers Union, ndi wa management. Amene malamulo amene kuti wa management sanakale mu union yayi. Commercial union omwe foja capacity issues. Sama panga consult anthu awo moti malibala ambira kuti malamulo ngopanga okha ife chani tisakuziwa. Ndipika example iyi anduna mundoleze tiri ku estate ku Choloku ati Association of Malawi amanena kuti anapanga malamulo iwo ndi Plantation and Agriculture Workers wena kuti anthu ogwira ntchito ma estate asamakhale ndi PPE asamavale majombo asamavale ma worksuits. Malamulo na kuti anapanga okha osapanga consult malebala amapanga malamulo amenewo look with the employer as the focal point, not the employee. And malamulo amenewo mupeza kuti they are inconsistent with the laws and regulations of Malawi, which means they are actually invalid. But you see Andrew defending the same, yet they are letting the people but coming up with laws, coming up with bylaws, whatever the case, or agreements that do not augur well with our constitution.
anduna as a trade kuleba kunoko ikuli khuzaso kani ya calibration MBS iko tidapita kuma estate kwina okay tikumamva kwa maleba anolemba makalata ma workers kunena kuti ma scale amene amatiyuzira kuti tigwire ntchito yathu ya mgwazo ndi 60 kg per day mgwazo komano timadaba kuti weight is 60 kg yayo netupita ku fact makande kucholo naima kugura ka scale 25 kg per game kuti iyi ka scale kana kupanga bwanji basi maskero ngati awiri tiyese kuyesa yamba skero ija ipanga show 26.2 kg skero ina 5.5 kg 25 kg so this is a 25 kg weight pena ipanga show 6.5 2 kg pena hapo 5.5 kg au ya ndio ngeka skero minute now hagwitsa chito tinakupe mphane mudipase basi ngati awiri tiyese now izizi kuona skero ija pali certificate ya calibration yako yani MBS koma nda expire ya 2023 not from then to date sana panga yani di calibrate nenda yangu ndi anzanga ajikulire zukhala banja hapa nauza napanga bali yao kumopeza kuti maskala mene aja they are modern non trade scales so kumelezeka koma akugwisira ntchito ma state kuyesera mgwazo wantu ogwira ntchito pena pa comfort pena tatseka state yonse akayeza 15 kg akumati ayi ticho 5 kg maka 10 kg akayeza 30 kg 10 kg 60 kg maka 5 kg and taziona and akalika kuti inde ndi mimi mapangira panopa why sikira bwino iyi akuti ndi mimi mapangira panopa ndezi our people that issue must scales here we have to work together and that's to what so ono balisa tikafera nkhani mena afrokozera baba ndoti scale ikozanso kubweretsa unfair conditions pa kugwira ntchito kwa munthu akugwira ntchito yochuluka imene malamulo a labor sakuloleza koma chifukwa choti anyamata anu again agonanso pa ntchito ndine blessings makanani kuno kwa chinsapo kuti andiunazo ntchito mungotseka makampani koma ndikuona ngati anthu ufe ogwira ntchito kumbali ya masalale simudatiganizirepo ndine Daniel Kwimba kuno kumzuzu kusumba mzuzu kodi munthu akachotsedwa ntchito mosatsata malamulo koma sanathandizidwe ungakawafikire bwanji akunduna kwanu mwina tiyesero panga mwamsanga tatsala maminitsi ochepa kwambiri kuti timalize program yathu lero unduna wathu nthambi zake munkumalira lonse ndiye mwina anthu kusadziwa malamulo komanso kuti tindi nthambi na lonse that's why month of May tindi workers rights awareness campaign kuti adziwe kuti angapange bwanji zitachitika zoterozo this covers also a pension also kuti adziwe kuti zikatele timenda bwanji fotambe mango yankhula koma osapanga kanthu pa ground ndeno this awareness ikuyankha za a pension yo komanso amene akamaza kuchosera ntchitoko ngani ya makampani kusekedwa makampani chiuseka company ayi tikwateka ma operations kuti akonzeka izinthu palibe company imene achekedwa komano ma operations tumayimisa kaye kuti mukonzeka izi ndi izi nepa nkhani salary ndi nkhani imene tikuyunikira so kwambiri komano ma employers ambiri ndinene ichi ma employers ambiri katundu let's say kwabwera devaluation akweza katundu antengo wa katundu koma sala usakweza yayi vremene siboma yayi ndi my employer that's why we want to work together in my employers as well as ECAM kuti ino katundu mmakweza kwa devaluation koma sala izi simukweza yayi that is very unfair for employers and is inhuman and I can say satanic you know the other because we are treating people like animals nepa nkhani ya ma Escom workers dandalo limene latipeza kale ndanga hapo kwa Escom ndema kuti boma lizake ndema zangana kuti izi tu ntchito takuchosa ina time anduna za energy abwera okay it's about function mene I think that's better than ine kuti ndiyakhera mene ngazume jala zomwe kwambiri okay mwina mafunso omalizira kwambiri akuti mukukhala ngati mukutseka makampani ama China pepandiri pamaloba oso ukangani mukutseka makampani ama China kodi amwenye simukuwaona ndi Malawi amene akuzunza Malawi anzawo funso lina ilili lochokera kwa ine chifukwa cholitola pena pake kodi mukamaenda noseno mwinanso ndanduna atu alizimomo
mukamaenda ukatseka ichi pakumakhala kutsatira kwa mtundu wanje potengera chimene adachita m'bale uja Gehazi kuti mneneri atakana kulandira dipo kwa Namani koma Gehazi kumoja kutuma mafumu 20 Gehazi adabwerera akuti ambuye waja andituma akuti nditengeke kwaka adatenga makilo ndithu asiliva kumene kuja kodi mukachoka kuti mwatseka shop mwatseka lodge mwatanina olemba ntchito mukumayang'ana Gehazi anyamatanu mbuyo mukuti simudawatsekulire migodi chifukwa tidamva kuti kuyambira kuleba Gehazi alipo kutoa lizimuku Gehazi alipo amene akhala kumapita lodge yomwe imene mwakatseka lero yokupita nkuyendera nkuona kuti ayi njonya sadi koma ili bwino kupita pamalo pano mafunika pakhale chimbudzi palibe edi koma pali bwino kupita ayi mwakweza mtengo waujeni dzina nza expire adi koma pali bwino chifukwa chakuti amakhala atawapatsa kanthu kena kukwapatira kuti zimene mukumayang'ana kumbuyo mukamaliza kutseka kuti zipitilire mumalize ndi funso limenelo nonse kenako titsanzikepo pamudzi pano. All right, can I start? Yeah, sure. Pankhani yoseka makampani machinezi okha tase confuse machinezi nyama Indians confuse komanso Amalawians yo tinapita ku mataifa kunzuzu kumene kuli mavuto ankhani ndalama yolipira ma SMEs timati minimum wage ndi 500 kwacha ambiri 40,000 kwacha masaliza ama employees awo ndi awawa amene akuonekera tikambe nawo so instead of kupanga chipikisheni tinaitana we had a meeting in the boardroom where they explained their issues as well, but they have agreed to increase the salaries without being harassed kwa sekera mashop. But anani mavuto also omveka bwino ameti mavana kuma the big corporates, my investors, no. They know they are conversant, they're not facing the same challenges as the local SMEs are facing. Futu lachi wibena kuti Gehazi and the like, I'm not competent enough to comment on the illegal but as a measure to instill trust in the public, tisa nakasegulire factory iliyos metatseka tapanga ubale ndi HRDC, MCTU, komanso ECAM kuti tikamasikulira topase checklist janatani nalemba poseka baja and if you timasegula iwo akhale ngati ma observers kuti mwapanga ganizo londola apo ayi mwalakwisa as a way of minimizing aina gears mukamba aja popeza mwapanga koti mwa Bible nsanamalize ndifuna ndinene ichwa Malawi. I'll read from the book of Psalm 10 verse 17 to 18. O Lord, you have heard the desire of the humble and oppressed. You will strengthen their heart. You will incline your ear to hear, to vindicate and obtain justice for the fatherless and the oppressed, so that man who is on earth will no longer terrify them. As a country, as a nation, we must stand with the vulnerable laborers who are being oppressed by the so-called investors who I don't understand how they get into Malawi just to victimize laborers, to victimize the local people and make profits, huge ones, at the back of Malawians. And someone has the guts to call me, kunena kuti mwaseka company mukutebesa forex in this country. To hell with forex that comes at the back of pain of Malawians. If that is the way we get forex, then ikhale bambalipo. Chifukwa tikuzunza miyoyo ya anthu ambiri. 80% of the Malawians are vulnerable working in the fields. Thank you very much. Andona tili mafunso ambiri towards mbali yanuyi inoyo tikufunaniso. Andagana.